khăm năm lông đảy chả báu đảy dăng đảy ê dón đảy cả báu đảy cón đảy lăng chả ơi lông mon đảy cón đao chả săng. Cón năm đảy lăng đao chả nhà, thiu lê lăng bác cả dạ chi, thiu lê lăng bác quan nhà quay, quay lục quay tu năm quay đao. Quay cưng quay tua nục piai mày lục ngay tinh cha thôn na cón năm tinh cha chao ao cha thôn cha ơi chao thư chao điu non thọt cưng thôn điu năng điu non cưng nhăng chăm điu năng thư giá lâm. Thư cắp nhà lai ông tha cắp tâm lai tạp lai cha lai thôn bióc căm điu a lai cha lai thôn tao căm ôn bịt tô kinh bịt ôn bịt dọn kinh bịt thi bịt tu thi bịt thôi. Lục năm lai chương tăng chương vang, cón năm lai chương tăng ao quang, lục năm lai chương bám ao quýt kim quýt bác cả thư têm đang. Kim quang mác quan thương têm tẻo chả ơi thư têm tẻo năm bang, thư têm cưng ao quang năm ôn chao thư pay ca năm dăm dăm. Mông năm quá pay phiêu bố cộm năng cặp cùi bố phên năm khắc bố chung quá pay phay bố may lung nai tinh cha thôn. Cón năm tinh cha chao ao cha thôn cha ơi chao thư nhà thi thư tăng pay a mông năm giá thi năm tăng piai thư tăng piai bố đảy a. Cưng tăng pay bố hao thư cón đâm sưng lao ngược ta thư cón lông ta lao ngược pay tập xích son say pay khăn a đảy say lung la. Thặp phản chập tinh ba say năm, cậu phản cha đang cưng say mòn, tam phản dăm thư thay lung thôn, cậu phản dăm thư kinh lung chao. Chao thư sơ ết thim lung tam phản ma a mông năm thip phả thim lung cậu phản bình ma a coi thim lung a từng lung từng kinh coi thim hương. Sơ ết cưng năm thiu dương tha, thip hà năm thư thiu dương chai, thổ lục kinh chai mơ đuôi khếc ca con năm kinh pếc mơ đuôi tin, kinh dịn mơ đuôi tay, kinh tay mơ đuôi na. Cha ơi chao năm năm đảy thư tông a thim ma mông năm năm đảy a năm tông nhơ. Nả sốc đảy kinh a dương, nả lưng đảy kinh bióc ca khâu ốc tàn tông a van, tông bưng cân lông sinh. Khay pa ác chung dương cân na khay bám thư tì đa. Cha ơi bên tì đa thân thim dương quan cân thân y a cục khay kế lầu minh. Mạ lìn tinh lầu keo lầu ác chao sắc bố cân chín na ma khu a mông nặc tua cân kênh su ma khức. Khưa ô siu siu chăng văn tì lô vê na tăng mi mong vê lăng cân mi phíp phíp tăng may say tăng lô. Tăng chứng dâm mi hăn na tăng thịt tăng say dâm bố chót. Au ma si cái tường này. Cha nam ăn nơ kinh chín nhọt, mông nam ăn cắm chóp câu bờ, chào thực tăng a na cây răng câu, ban năng ban quỷ đinh ni răng khẩu, cái răng cái phi đinh san. Chào thư khả phi bố dung tàu mông nam, khả phi bố dung tàu, au lung chụp pê đếc, au lung hếc pê trên khân pia minh pê đinh. Chào thư bố kinh khâu tan lư mông nam bố kinh cư tan lư năm dô bắc xứng ra. Sa du piai sưng điu chào thư kinh sa điu đuôi tin mông nam kinh sa sưng đuôi tay chào nam thư tăng pha. Mông a cưng pha tăng thao thư lục bố lún lao lún chai thổ cọt bố kinh ngai lún bi bố kinh tăng pia đông cà pi. Bố kinh tăng pia đi cặp sung bố non tắm đuôi eng a bố non kêng đuôi nong đuôi nai cha ơi ti cai pha lung chư. Ti cai cưng lung chao chao thư a bưn ching chóp lau bióc mông nam bưn nhi chóp lau ba. Au ma si cái giường mấy. Chang ꞌmuôn ꞌlẹo páo tứn cha tang, ꞌchí ngột ꞌlẹo páo ꞌtứ pay binh, hả ꞌhột ꞌlẹo ngai tang ꞌlẹo sứt căn khong ꞌnga lốc ngột ꞌlẹo pui ba sa pui biốc. ꞌChí ngột ꞌlẹo ꞌmặc tinh pô lung ꞌnga pệt ngột ꞌlẹo pia ngai lê pinh, ăn pi tham kí lê đon chan, dạo cảu kí chăm đon tưng, cảu ꞌhột khảu hên na. Cảm ơn, cảm ơn. Pia ken na chớp cúc phưng hai pia phưng hiu ꞌtứ lốc ꞌmặt lung bô khôn cáy, ꞌtứ con ꞌmặt cáy bô vay con mua. Tôi ꞌcọ ꞌva lắp ꞌlẹo kí păng công tôi pi lắp ꞌlẹo sơng păng nhị, păng nhị bên bác cá lông piông, păng cũng bên bác quan lông chao miao nhá. Bác cá năng khung an nam thân, bác quan năng khung tang nam thoi a ết mon thân o song tu nong. Nhị mon lay o nọc tua sung, sạp mọt thoi nhà lục kín in na thi mon nam sưng tin nam thân, nam sinh an nam thoi. Pháp kê năng khung an chi pang, thầy lục năng khung tang chi pua a chi ba pú đại pang ao pang đại lê. Bác lông bạch chi có. Cha cú kê mang pang kia khót pheng cảu pang thoa ốc cú song ngang pang song bơk cú nây thây bong cộ pang thây hô bong săn. Thea vi bong cộ ma tua lắc mẳn pay bong săn ma cha lơn lấm con na bong ấy tu phăn mộ tỉ ma phăn tham tia thôi. Đai ngăn lục nhăng líp đảy khay thưng lục đan nhăng khay líp chụp si a bong cộ hô bong săn na bong ấy thun si đảy si xếp thân văn. Tụt si mơ phăn mô nhăng sưng bong hột mùn nên mơ phăn tam năng ngô na thun si mơ phăn mô tay khâm. Thân nên mơ phăn tam tay khổ ngăn phăn tam thắp nhà mơ mơ a thắp liu nạ cây bô mi pia đảy áo ân văn bua mi lim đảy cất. Bể ốc nhăng líp đảy khay thưng phủ si nhăng khay líp bên khâu pay xa bên pia pay tăng sạp hôn chích thích linh hôn tu phăn mô kin săn bong săn tu phăn tam piên phíp. Bong ai dua tính phạ tỉ lông du tờ tâm tỉ tấn ma phu phắc phu phin u sin ta mạt mạ tu lang kê khương ma cha lơn kê ký bong ai kê dăm kị tỉ tăng dăm mang tỉ lông. Kê dăm kị tăng pay cơn nai đảy tăng lại pháp kê tai vi pay qua tham tâm cha a thầy lông tai bong săn pay ca bác tâm đầu ao. Nương ai kê pay tham tâm bác bác tâm nam tụ lưn lầu minh bếc cha chích đảy binh am song cú giòn nịt cú đa pang song pang tham pang giòn nịt pang đa cú cán đọc dương để song ăn. Song nhá pạt phải ao pay bế. Từ cái song vòng đó mà. Chua pang tham pang giòn hít pang đa cú a mơ nâng ma. Chua mau pang châu khay mê mi châu mau mê ốc. Cú pang khoăn pang tăng bi lan liu a. Khay pơk khăn cha đam so khăn, pang sa khăn cha thin so a vi a nơ ngay qua này ma nang tay khao chung pang khao chung, chung y chung tam chung. Tam ca ngộ cậu chỗ thay pháp mân bay thay mân con pháp xin nên cục tam tô pô tam tam. Cung ngăn này kê mang pang kê khốt tam mân chích chích ăn khốt lột ăn vam khốt kê trái ăn vam pê con mân tạt ký tham chỗ kê số mân bay mi sa. Đai nua chang khai tô chêng eng tô đa chêng tâm chêng tị khẩu nắm bô đô kinh ngân xuyên bô đô dùng tô ba mơ lông tị chỉ khẩn thiên năng. Ngân nai đúc kê mang con kê khốt khắp chỗ mạ tụ lăng chứng a minh a chỗ chúng mà cha đơn chứng kín cú lội số bang lội xa. Nai đô a na phắc cúm thưng tỉ lục đàn hú khâu pê thưng tâm. Nạ cây tia nhân bắc khẩu tổ nhân nô khẩu tây. Nâng ngay bô giáp cái cào bô lùng khả tây. Nâng ngay cú này a mơ pia lê mô sông. Pang Păng điêu păng cung sing mê mộ bên khâu phang bang tai ta lục sao đảy kin bô lăm vi cặp si phu ki bô lăm cung. Qua nè lục sao ti chăn số păng cung chăn sim păng nhị. Cu nảy chai pay khắc pay khâu khâu cậu cặp nặp cặp lục. Cu sơm li păng sớp sổ sing cậu păng sơm li tha ốc sớp pay sam nin tha sớp pay hạ nin hưng. Mạy ban ma sớp sổ ti li sớp pi bưn ti păng. Hưng ai kiu cậu mi kiu mơ lùng tên kiu mệnh kiu dinh đinh khân thay kiu tắc nam lâu tô lô tắc khử lùng tin kiu phen nam lô chinh lùng choi. Sáp kê tắt bô năm bà sing tắt bô lên mê ốc bô hư nục eng cô lùng áp ba bô hư nục cá sáp lùng kinh nạ cây bô mân màu ẩn văn sing cậu bô đảy săn màu môn. Sa thai thi tổ ma ti non tổ tiểu bô hư sung pon săn bô hư tinh pon mệnh cu nảy chai pê khô lai lai bô thun nhăn tưng lao chai sai. Mơ nâng pù cúp bióc lan lông păng điêu pù cúp ba lan măn na bióc cậu mi bióc mơ lông tên bióc đăm mi bióc đinh khân huân. Cúp pia đa păng pia om pù lan tham pù ba lan măn lưng ngây bạc cả chip đảy cua leo bin. Bác quan chip đảy pang lễ ra chip bao chén kiếp ngân bên bao khăn khung. Chip bao chén kiếp ngân vàng trang khân khai ngân say mơ bác cả trái bươn ngân trang mơ bác quan trái hàn. Chai lung lươn cha tang a chai lung lang cha chung chai pay ai nao khúc mi khuyên pay bươn mi hàn mi hàn chai lung hai đôi piang. Mi sao chai lung vang đôi nằm pháp kê chai pay sam chương tỉ xin say chai pay si chương pay mi hàn chai lung hai tỉ lay. Mia sao chai lung vang tỉ i san lai lục đảy du hao pinh an lục lạt đảy du đảy thùng thang. Nơ căm pay căn nang pinh an lục lạt pay căn cai đảy mai bạ hư lai quại hư lung hư lao. Pinh an khang thai lung dông hú dễ si sao si thông văn dân lai lục du chao la tô tông a lục lạt du cha chung tô tô. Toi khu ba bua pên a mau toi pi bô pên khay bô cặp khẩu phước pay tô pháp coi sư bô căm khẩu thản tua mô thên coi khay tam xin bô ốc bác ca ta qua ba bô hăn. Nơ ngay păn phăn ma nô pang păn phăn ma nô cu nộp cu pay chúc ti phăn mô nơ ngay a nộp pang pay chúc ô phăn sam. Tua phăn mô a chăn chúc phăn sam ao chăn tua phăn mô song bong cô pay chúc ti phăn mô song hô bong hô. Bong ngay a ô a win cha thọ cung đam cung chít đang đang chít minh ha thứt khi đin pi ching ngụt văn nhi hốc thun nê. Nơ ngay púc a tia phăn mô bong cô hô win cha ết a đang khi hốc pi linh khúc pa nhi ngụt văn số hô ết thun nê nơ. Bong hôn mơ tang lung thun số mạy mơk măn phên đin kêng măn tì lăm. Bong ngay thun si mơ phăn mô a tây khâm thun nết mơ phăn sam tây khô. Ngăn a nộp khẩu mạ xin lung a nộp khẩu lung xin tây nộp ảo ngăn tân sư pết kê a nộp xa đỡ hắc mạc lang tàu nộp ảo đau hang in nộp qua đến qua đô. Nộp kinh cu năm nay mạc lang cai côn nộp pinh tang mạc chao a trên kiêm ngân vin pao nưng gây nộp ảo cùi tai bia. Nộp xa lì mây mạc. Moi mon moi sặc mak mi đô wa, moi mon moi sặc qua mi sung. Cai căm quyn minh mă nang tây cao chưng, cai căm quyn lung tâng nang thin cao quăn. Nộp tốc mu bao thao mu lung, nộp mu bao thi phung, nộp mu lung pết kíp, lăng ngay mu bao thay vòng cổ, mu lung mư thay hô vòng săn. Nộp pau a thong qua lăng ngay nộp cô biốc lung lưng, nộp cô dưng cô va cô biốc man biốc mu sưng lưn lung đinh mê mu mă mi ăn lung tai ên. Mă đeng mă chô pháp pa mă ác mă chô thay pháp mân pay thay mân con na lăng ngay nộp cô pay biốc ti phần mô, nộp pang pay biốc ô phần tham. Biốc phần mô bong ai, biốc phần tham bong du a, nộp pau mô lin kinh kinh lin pia song tai bấm thau bắt sư thun đa ôm lan ba. Nộp cao mi ôm mơ khân a miai, đa đam mi đa đai khân huân. Nộp lưn ngua thi phung a, nộp lưn lung thi vang, lưng ê nộp lưn ngua păng tư, nộp lưn lung păng sik. Nộp chô tham ôm sik pit thom tư, nộp cú thay thong vong cổ pang nai mư chụp thong vong săn, lưng ê nộp pau thương thư khoa vong cổ hom thư khoa vong hôn. Nộp chúc a i vong ai, nộp pai vi vong đời, nộp kiếp hư vong cô tâu nai, nộp mậu hư vong săn tâu đết, vong ơi thun thi bộ mi xác đây ai. Vong ôn thun a lên bộ mi săn đây đơ, hôn i khẩu chúc i ma ai, pin săn khẩu pai vi ma du, nộp thương thư kha vong cô, ôm thư khoa vong hôn. Lưng ơi nộp pau thi thiếp bộ thư kha vong cô, nộp pau nhị thiếp lăm khân nả vong săn. Nộp pau tiêu phải đăm lăm khân phải phước ca ngân say tơ nông tẩy kỳ trang, xin sai tức lùng trang kỳ thút khẩu dù bên lệnh dù háp năm dù trai, tham háp nhã bay tang, ngã liu bay thay. Têm tâng mây ô lung a nhục tay đón vong, têm tâng mây bay lung tu lao tăng vi bua hư vong cô du ngục tay tay khâm. Bua hư vong săn a dua tu lao tay khổ, vong ơi ti nhục tay đăm a lai, ti tu lao đăm đắp đăm lị, ti tu ngục đăm thi đăm a lai, bác cả kê tiu tay ai tiu chưng. Pha na đơ ô pô ti thăng kê chư lik đơ đang, pơ đa pay 30 ăn cô lik ca thay đông, pơ pay 70 ăn cô khang, cô lik bộ tip khang cô khang bộ ta chập. Mây bua lung thiên hên bua lung a nếp nộp bộ tô xê mây xia dìm xê đạp bơ vong cô đông ô phạ chứng mơ vong săn. Đông a ô hơ vong cô đay căm ai nâng vong săn đay dùng, nâng ê nộp pau mộ đin kinh kinh đin pia. Song tai bấm thau bát sư đa ôm lan na nôn thôn đa ôm vong hôn na nộp nang a mù soi nang hâu mù dùng. Vong ê nộp cua đay pang pang đay lê nộp pau thư phai thay tăng khăn chịt kiều khăn thư phai đăm tăng bi đay mây bay chip khẩu đay mây ô thơ ba đi. Mây pan ma thơ ba thô ti đi a, mây si ma thơ pi ti măn thơ pay sam nin tha thơ pay ha nin hưng. Thơ thô đay du ki pak pi, thơ ba đi đay du li pak khup pa đâm si bô lao tao, pha ngao bô lao phên, đâm leng bua lao nginh. Cái này têm tâng lung để, au ki ngân say pay têm tang này, ki tu hình ngân này. Kiu ca mi kiu mơ khân tên, kiu meng kiu tin đeng, khân thay a nâng ê nộp cô cùi cháy đeng. Cùi sưng theng cháy măn chóp khẩu khăn năn say tăng a mình, đay a quan chị cháy mơ tư si khăn, nộp au háp au a ma. Nộp pau ham au hắp, nộp pau pit hang vay, lưng gay nộp pau cay hang lung, nộp cu a tia ven nộp đảy pang lê da. Chưng ngen a chu xin pay, cục cưng quan chen a phiu phiu nảy sịch lưng ốc seng tạm kiến leng. Phương a nam ốc seng lung kiến khẩu, lưng ơi hôn hị kiến khẩu pay phăn mô piốc a vong. Phương a nam kiến a leng a pay tị phăn sam a piốc phăn mô vong săn phăn sam vong du chít chít nghe. Ngay a qua bắc tịn lìn ton, phương nam có sân băm lìn cả bắc cả ấy anh quan. Phương ngăn a la bơn a ching đảy du vang a bơn nhị đảy du đai, bận đảy pay sịch lưng bô ma, sịch phương nang bua ốc. Anh cả ơi anh quan, anh cả pay sịch cân tu đai, anh quan pay sịch cân tu ân, anh cả khô bang tin lìn thon. Anh quan có khay a băm lìn cả, lưng ơi khoai khoai ốc seng tạm kiến a leng, phương nam ốc seng lung kiến khẩu. Kiến a khẩu pay piốc a tị phăn mô, kiến leng pay piốc a ô phăn sam, piốc phăn mô vong săn, piốc phăn sam vong du, vong khổ họ Nguyễn cha ê đa đang, 46 a lìn pi a. Vong a cô a nhị ngột văn số ết ngam thôn a nên, vong săn văn thôn số, thôn si a đảy 40 cân văn a. Thôn si mư phăn a mô nhăng sưng a, thôn nết mư phăn sam nhăng ôn. Sưng ngăn a păn phăn bô mi khâu khai hùng, păn phăn bô mi chúc khai chơ khâu khâu mă. Khâu kì tung a chư chúc chư kì hếc, dai khâu ốc khuân dốc khuân a binh a, dai khâu ốc khuân kiêm khuân a ngân khuân mă. Khâu khâu binh chúc khuân mă nâng ơi a, khâu khuân mă pháp lung chúc khâu lung khuân a binh pháp kì a, khâu khuân mă từng phăn lan từng ca. Khâu khuân mă mơi dâng chúc khâu lung khuân tâng mơi vì nă tì thim nă nọc pháp kì chang lâu nă nọc thim nă lan say lung chang hao. Păt phăn khâu khuân mă lung sam chúc khâu lung khuân a tâng a lục kinh khuân a pay song sam păn tâng hak a khâu pay chít pê tắc păn tâng kinh. Păt phăn khâu khuân mă lê vi. Chua khuân a lung khuân binh lê da, lưng ơi kinh đảy khâu ti bên, phương nam kinh đảy leng lê da, hôn ni xeo lăng mă bắc ca bô gian. Khuân a thêm xeo lung tâng bắc quan da giòn, pay piốc a ti phăn mô, phương nam xeo lung tâng bắc ca pay piốc a ti a ô phăn sam. Lưng ơi kinh a đảy khâu ti bên, phương nam kinh đảy leng.